Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga law. Ya ten kaw na 2024 ning, Jun shata 24 ya shana lu la da ai shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw n tang madun sa wa na nngai. Uru ginwang ginjaw KIA masat 9 daba Ponghpaw Nhpyen Hpung ni, Huilung Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkamaya 111 hpe Jun shata 23 ya shana maga hkying 6 manit 45 PM aten hta htim gasat zing la lu ai hte, Nyawng Pyin Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 42 hpe gaw hkying 8 manit 30 PM aten zing la lu sai rai nna, Changwa Myen Hpyen Gumshem Dap hpe gaw Jun shata 24 ya jahpawt hkying 5 manit 30 AM aten hta matut htim gasat zing la lu ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw n chye lu ai. Kamai ginwang, Jamai Bum ginwang daw Jengreng ninghtawn kata nga ai Changwa mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai Changwa Myen Hpyen Gumshem Dap hte Nanglut ginwang, Lawhkum Bum ginwang daw Huilung ninghtawn kata na Huilung mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 111 hte Nyawng Pyin Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 42 ni hpe Jun shata 22 ya jahpawt hkying 4 manit 59 AM aten kaw na htim gasat nga ai re. Gasat poi byin nga ai aten hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli hte wa htim gap gasat ai lam nga ai rai tim, padang dip zing la lu ai Myen Hpyen Gumshem Dap kaw na KIA Ponghpaw Nhpyen Hpung ni sanat langnak arung arai ni law law hpe mung lu gasat zing madu la lu sai re. Gasat gala majan hta masat 9 daba kata na masat 6 dap dung, masat 44 dap dung hte masat 26 dap dung Ponghpaw Nhpyen Hpung ni shang lawm gasat ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Kachin Sub-State Mungmyit Sinli ga Kutkai ginwang Jinghpaw Wunpawng Laili Laika hte Htunghking Hpung kaw na lit la hpaw sharin ai ga leng zup awng lapran tsang jawng hpe Jun shata 23 ya shana TNLA hpyen hpung ni hpyen n-gun hte sa pat hkum kau ai lam nga ai re. TNLA hpyen hpung ni n-gun 50 grup yin mawdaw hte shana hkying 9 chyen PM aten hta jawng wang kata du shang wa nna jawng kata na magam gun ni yawng hpe wang kata na gaw shapraw ai lam, npru wa ai ni hpe rim woi mat na lam tsun jahkrit shama nna, jawng gawk chyinghka ni yawng hpe mung adup pat kau da ai lam, jawng magam gun ni tsun ai kaw na chye lu ai. Jawng wang kata na Wunpawng mungdan amyu sha dawng hkawn hpe mung zing mat wa ai lam galaw ai rai nna, jawng hpaw sharin nna rai yang, TNLA hpe ahkang hpyi nna masat ya ai tara kata kaw hpaw ra ai lam mung tsun kau da ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Ga leng zup awng lapran tsang jawng gaw, shanglawt asuya jawng hku nna lai wa sai hpaji ladaw ni hta mung, hpaw sharin ding yang rai nga ai jawng rai nna, dai ning na hpaji ladaw kawn jawng bai hpaw sa wa na matu, hpang ai kaw nna TNLA kawn sa pat hkum dingbai dingna jaw nga ai jawng mung rai hpe chye lu ai. Ndai jawng hta ginra kata na jawng ma ni marai 300 jan hte KIO hpaji dap na sharin shara magam gun ni marai 20 grup yin ap nawng nga ai jawng mung re. Ndai mabyin lam hte seng nna ginjaw hpaji dap kaw nna mung seng ang ai ni hpe tang madun da ai lam nga ai hpe mung matut sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA Ponghpaw Nhpyen Hpung ni gasat gala majan byin ai kaw nna, hkrun lam ni pat hkum da ai Sawlaw ginra kata na jawng ma ni ya aten du hkra jawng garai n lu lung shi ai lam ginra masha ni tsun ai kaw n chye lu ai. Sawlaw ginra gaw majan n byin ai aten rai tim, hkrun lam mayak a majaw ginra masha ni mai byin ai hku hkawm sa taw ai re. Ya na zawn gasat gala majan byin nna hkrun lam ni pat hkum da ai shata masum grup yin du nga sai hte, hkawm sa hkawm wa n mai ai majaw jawng kata lang na arung arai ni n lu htaw shalai la mat ai re. Sawlaw ginra makau grup yin gasat gala majan zim taw ai rai tim, hkrun lam naw pat da ai majaw ginra masha ni malu masha ni hte si mawan sha n-ga laika sharin jawng hta lang ra ai arung arai ni n lu da ai majaw, dai ning na hpaji ladaw hta jawng lu hpaw na masa n nga ai lam mare masha ni tsun ai kaw n chye lu ai. Dinghku kata lu ai nta ni hkan na jawng ma ni gaw, Jahpui mare de jawng sa lung ai lam ni nga ai rai tim, yak hkak ai dum nta hkan na jawng ma ni gaw, ja gumhpraw n lu ai sha n-ga, hkrun lam mayak amyu myu a majaw jawng n lu lung nna nga nga ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Namau ginwang ginjaw Mawunji mare kaw ndai laman wa ali ana byin ai majaw, mare masha ni rem da ai wa ni tsawmra si sum mat ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mawunji mare kata ya na zawn wa li ana byin ai gaw, Jun shata praw kaw na byin hpang wa sai re, wa ni hpe ana makawp maga si htu ya ai lam nga ai rai tim, ya aten du hkra, wa li ana hkoi mat ai lam n nga shi ai re hpe chye lu ai. Nkau wa ni gaw kan masek kan chyat nna shat n kam sha ai zawn re ni hte, gari ai ana kumla ni byin nna shani shagu ngu na, mare masha ni a wa ni si sum mat ding yang re hpe mung chye lu ai. Wa li ana majaw mung mare masha ni rem da ai wa 200 grup yin si sum mat sai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Sam mung Kut Hkai ginra de marang shani shagu ngu na htu sawng nna, lam manyen ai majaw Kut Hkai hte Mung Yin mare lapran, hkrun lam hkawm mawdaw 100 jan chyat rawng nga ai lam chye lu ai. Lam lapran nkau shara ni hta gaw ga gyi kaput mat ai zawn re, nkau hkan gaw hkumpup lam re majaw marang htu kaba yang, mawdaw gau pyi n mai hkra, lam lapran kaw chyat rawng nga ai mawdaw ni gaw Jun shata 18 ya shani kaw na ya du hkra re. Myen hpyen gumshem dap gaw Lashaw Muse mawdaw lam kaba hpe pat da ai sha n-ga, Jun shata 11 ya shani kaw na mung, Lashaw Maiyaw Namsan, Mandung Namdu Tibaw mawdaw lam ni hpe n mai lai hkawm hkra, amyu myu dingbai dingna jaw pat shingdang nga ai re hpe shi sawk Amun shiga jaw da ai. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law.